Il était une fois, dans un marais paisible où les roseaux dansaient comme des rideaux verts et où l'eau scintillait sous le doux regard du soleil, une communauté de grenouilles. Leur journée était simple et libre. Elles barbotaient dans les profondeurs fraîches, coassaient des chansons sous la lune et se régalaient des mouches qui virevoltaient au-dessus des nénuphars. Le marais était leur royaume, un lieu de paix où aucun souverain ne dictait leur sceau ni ne faisait taire leur cœur. Pourtant, sous cette harmonie, un murmure agité commença à se répandre parmi les grenouilles. « Nous sommes sans but », grognèrent certaines, leur voix grave et gutturale. Les autres créatures ont des rois, les lions rugissent sur leurs troupeaux, les abeilles servent des reines. Pourquoi devrions-nous errer sans ordre? Les jeunes grenouilles, audacieuses et enthousiastes, acquiescèrent. Un roi nous donnerait un sens, coassèrent-elles, un chef pour nous guider, pour nous rendre grandioses. Les plus âgés, plus sages et marqués par le temps, mirent en garde. La liberté est notre trésor, croassèrent-elles. Un roi apporte des chaînes. Mais la clameur s'amplifia, étouffant la prudence, jusqu'à ce que les grenouilles s'unissent dans une supplique tonitruante, portée vers le ciel jusqu'aux oreilles de Jupiter, le dieu des dieux. Perché sur son trône de nuages, Jupiter entendit leurs cris, son front se plissant d'amusement. « Un roi, dites-vous » murmura-t-il, sa voix grondant comme un tonnerre lointain. « Eh bien, voyons comment ils s'en sortent. » D'un geste de sa main puissante, il arracha une énorme bûche de la terre, un morceau de bois usé, couvert de mousse, et la lança dans le marais. Elle atterrit avec un plouf retentissant, envoyant des vagues s'écraser sur les nénuphars et réduisant les grenouilles au silence dans un mélange de crainte et d'émerveillement. Au début, les grenouilles se tapirent, jetant des regards depuis les roseaux sur cet étrange géant silencieux. « Est-ce notre roi » chuchota l'une, tremblante. La bûche flottait immobile à la surface de l'eau, son écorce rugueuse et impassible. Des heures passèrent, puis des jours, et la curiosité l'emporta sur la peur. Une grenouille audacieuse sauta plus près, puis une autre, jusqu'à ce qu'elle grimpe dessus, coassant triomphalement. « Notre roi !» s'écrièrent-elles, rebondissant sur sa surface. Mais la bûche ne faisait rien, ni parole ni mouvement. C'était un souverain sans autorité, un monarque de bois. Bientôt, les grenouilles s'ennuyèrent. « Ce roi est inutile », se plaignirent-elles. « Il ne commande pas, il ne se soucie de rien, il ne vaut pas mieux qu'une pierre. » Leurs coassements se transformèrent en moqueries, et une fois encore, elles envoyèrent leurs supplications à Jupiter. « Donnez-nous un vrai roi », exigèrent-elles, un roi vivant, avec du pouvoir. Jupiter, se penchant sur son trône, gloussa sombrement. « Vous vous lassez si vite de la paix, dit-il. Très bien, goûtez à une vraie domination. » Cette fois, il n'envoya pas un objet inerte. Du haut des cieux plongea une cigogne, ses longues pattes fendant l'air, son bec acéré comme un poignard, ses yeux brillants de faim. Les grenouilles l'acclamèrent d'abord, éblouies par sa grâce lorsqu'elle se posa parmi elles. « Un roi vivant !» crièrent-elles, sautant d'excitation. Mais leur joie fut de courte durée. D'un claquement rapide, le bec de la cigogne saisit une grenouille et l'avala entière. Un autre claquement, une autre disparut. La panique éclata alors que le marais devenait un terrain de chasse. La cigogne pataugeait à travers, son ombre annonçant le malheur, son appétit insatiable. Les grenouilles s'enfuirent, plongeant sous les nénuphars, s'enfonçant dans la boue, leur cœur devenant une cacophonie de terreur. « Sauvez-nous » gémirent-elles à Jupiter, leur voix rauque de regret. « Nous avions tort, enlevez-le. » Mais Jupiter baissa les yeux, impassible, son rire tonitruant roulant dans le ciel. « Vous avez réclamé un roi, tonna-t-il, et maintenant vous en avez un. Apprenez à vivre avec votre choix. » La cigogne resta, un souverain implacable, et le marais, jadis un havre, devint un lieu de crainte. Avec le temps, les grenouilles survivantes se turent, leur rang clairsemé, leur liberté un souvenir. Celles qui le pouvaient murmurèrent l'histoire à leurs petits. Comment leur clameur pour le pouvoir avait d'abord appelé un roi trop inerte, puis un autre trop cruel. Les roseaux du marais oscillent encore, l'eau scintille toujours, mais le chant des grenouilles est plus doux désormais, teinté d'une leçon durement apprise. Mieux vaut chérir la liberté que l'on n'a que désirer une couronne qui enchaîne ou dévore.